No ZRA supporter te na CC te gamtatna gengen kei un, no a te zong gen ding om hi ka cih cih e maw. Tua pen Suan Kim bangin ah gen cih tak a gen lai hol ci den kei e maw. Amau ZRA ten bang sem hiam cih amau thei lopi na ci a. Tun ken thei e, dia ka pungah om ahi ve. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le tuni May kha 31 ni in ah Zogam sungah SAC te pen Taingen dong tungto ding hi ta cih thu tuamtuamte a kipan Chin State sung thuthang le Dr. Tung Pui in ah CNF te i gamtatnate pen ZRA te in ah a lim gen mahmah uh hangin ah ZRA te gamtatna zong gen ding tampi tak om hi cih a video tawh gennate zong a nunung a ngaisuk nin la. Tua mah in ah a Chin State sung thuthang le Zogam sung galvai pawlkhat genna nei to ni maw. A masa in ah thuthang i gen ding a pen Sakhai galkap AA te i ukna huam a om ahi Paletwa myone sungah biakna sia sem khat pen hih Sakhai galkap AA te in ah tum gawp bawlsia gawp uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pen Sakhai galkap te in ah amau i ukna huam a om Paletwa mipite tungah amau i ut dan in ah a gamta lo peuhmah pen man in ah a va gawp cih bang, amau i thumang lo peuhmah pen vuakna satna zong tampi tak om ahihna Khonumthung media in ah suahsakna nei hi. Hih tawh kisai in ah Paletwa myone sungah Sakhai galkapte in ah 2024 January kha 14 ni in ah galkapte SAC te khut sung panin ah a lakkhiat zawh uh kum khat bang hong pha ta in ah amau i ukna tawh kikalsuan to tu ciang dong ahi hi ci hi. Galkapte om nawn lohna ahi Paletwa myone ah Sakhai galkapte in ah amau i ukna tawh a kikalsuan zawh kum khat khit sungah Paletwa mipite pen amau i suahtakna a kipan hih biakna vai tawh kisai in ah pen a tuni tan ciang dong nuamtakin ah kinei thei nai lo mipite ahih leh pen inn le lo nusia tampi tak zong kiom lai hi ci-in ah Paletwa mipite in ah genna nei hi. Paletwa myone pen Sakhai galkap AA te in ah a la zo hi in ah hih Sakhai galkap AA te in ah mimal kikaihkhopna biakna vai hi ta leh pawi tuamtuamte pen khaktanna zong tampi tak nei hi ci hi. Tua bek tham lo hih Tawlanzi Revolution hun sungah thautawi pawlkhatte zong mipite in ah a panpih loh nadingin a gen in ah a panpih a theih vua le pen man in ah a thuhilhna zong nei zelzel lai uh hi. Numei zong buan cih bang in ah zong om lai uh in ah a that a kithei lo misi luang thum zong om hi ci maw hih Paletwa myone sungah. A paisa April kha 17 ni in ah Kawlgam sungah a tuiphum kipawlna sungah MBC te i theihpihna tawh a Pasian nasem ahi Paletwa myone sungah a Khawe khua a biakna sia sem U Lu Ding pen Sakhai galkap bu khat in ah nasia takin ah tum gawp in ah a sat gawp hi ci hi. Hih a kivua gawp siapa U Lu Ding pen a Khonumthung media te in ah a dotna tawh kisai in ah pen Paletwa myone sungah na nasepna tawh kisai in ah SAC te in ah ukna hong lak zawh le hong lak khit bang kilamdang hiam ci hi. Hih tawh kisai in ah a gen kikna a pen kei a dingin ah pen ukna kilak zawh pen haksatna zong om kawmkawm mah ta leh tua zahta in ah tam lo hi ci hi. Tun tak ciangin ah pen Paletwa sungah biakna vaite ah zong pen khaktanna tampi tak zong om in ah nisim in ah biakna tawh kisai in ah thu kikupna hi ta leh biakna hangin ah tentan neih theih nading pawi neih theihna cihte khawng pen suakta takin ah zong kinei thei nawn lo hi ci hi. Media te lam panin ah dot kikna a pen tu laitakin ah Paletwa sungah Sakhai galkap AA te in ah a ukcip zawh pen hih biakna lam hi ta leh a biakna tawh kisai in ah bang ci dinmun om hiam bang, amau in ah AA te lam panin ah koici dan in ah khalna khawng mate suakta takin ah bang hangin ah hong nei theisak lo hiam cih dotna, a dotna va pen hih biakna lam tawh kisai in ah Sakhai galkap AA te in ah biakna lam a nasem makai a kum a peuh pen a zahtakhuai ahihna zong gen uh hi mah leh a taktak a a mun a phual a pen hih bangin ah bangmah sepna om lo in ah khaktanna le bangci dian suaktakin ah neih theih nading biakna vai tawh kisai pen kinei thei lo hi ci hi. Tua hi in ah hih biakna nasiate in ah amau i Zakhai galkapte deih lohna cih khawng a neih khak vua le pen a man ding, thusit ding bekin ah etcikna zong nasia takin ah ong nei ahih manin ah hih biakna siate hi ta leh biakna lam makaite pen suahtakna tu dong ciang pen kinei thei nai lo hi ci in ah dawnkikna nei hi. Media te lam pan dotna ah bang hangin ah Zakhai galkap AA te in ah ong sata, ong tum guapa ong bawlsia hiam, hih tawh kisai in ah bang hangin ah hih bangin ah ong bawlsia hiam cih nong gen thei diam ci hi. Hih tawh kisai in ah a siapa genkikna ah pen a paisa April kha 14 panin ah 16 hih biakna lam tawh kisai in ah tentan a training piakna om hi ci hi. Hih training tentan piakna man khit April kha 17 ni-in nitak in ah a biakinn ah a thungen in ah ciah Khualaizang khuasung panin ah Zakhai galkapte khat in ah ong sam uh hi ci hi. Sakhan, amau i sakhan tun tak ciangin ah ong tum gawp in ah, bang hangin ah ong tum hiam cih pen ong gen lo hi ci hi. Kawlte tawh kipawl in ah CDF kipawlna bangzah om hiam cih khawng in ah ong dong in ah thei lo ci leng pen ong tum gawp. Zakhaipi sungah vanleng tawh bom kikhia na thei hiam cih khawng in ah ong ahi lo lo ong dong in ah ong tum gawpgawp uh hi ci hi. Amau i ut tang dong in ah thei kei leng pen amau i ut dan in ah ong tum ong sui cih bangin ah om in ah thau tawh ong kap lum ding hi cih bangin ah zong ong lausak uh ahih manin ah ong kap lian sam lo hi ci hi. Hih bangin ah ong hih gawpna hangin ah lungsim natna zong kingah bek tham lo zong, an nek mahmah zong an kam lim lo zong kimu thei lo in ah cik ciangin ah ong sam kik diam cih bek tawh ki-om hi ci in ah dawnkikna nei hi. Dotna pen hih bangin ah ong kibawlsiatna tawh kisai in ah bangci dan in ah liamna ngah na hiam, bang dan in ah bawl na hiam cih a gen tak ciangin ah pen hih siapa in ah pen hih ong vuak gawp khit ni nga sung pen khua sungah ka om lai hi ci hi. Hih liamnate pen ko i bawl theih dan in ah bawl in ah, hih zatui sun theite samsim in ah, kuama theih loh ding in ah a kibawl sim ka hi hi ci. Bang hang hiam cih leh hih bangin ah ong tup gawpna ong bawlsiatnate pen kuama kiangah gen kei in cih bangin ah ong gen ahih manin ah mi i theih ding zong kideih lo in ah, tua bek tham loh thei uh hi leh pen ong sam kik deih man ah kilau mahmah ahih manin ah hih bangin ah a ki-om ahi hi ci hi. Hih bangin ah ni nga sung om khit tak ciangin ah pen a khua sungah om ngam nawn lo in ah a taikhia ahi hi. A tupnate khong pen dup gawp, pumpi khempeuh phial ah, ong tupna ma pen a dup zihziah in ah om in ah, tu in ah ahih leh pen nasia nawn lo in ah a kapang khawng pen tawmtawm na lai hi ci in ah dawnkikna nei maw. Tua hi in ah hih thautawi limlimte i omna khua sungah pen amau i kipawlpih theih loh thautawite khawng a panpih le a deih a theih vua le pen hih bangin ah kibawlsia ngeina ci leng zong kikhial lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ei ukna nuai-a omte pen eimah ong deih ding, ei thu cihcih pen amau ong mang ding cih thautawite i deih ahih mawk ahih manin ah, mailam ah Zogam sungah thautawi tampi tak kiom ahih manin hih bangin ah gamtatna om loh theih nadingin ah thautawite a kipumkhat kei le pen mipite in ah thuak mahmah ding maw. Bang hang hiam cih leh mipite i deih ding pen thautawi khat bek om cih bang kingah lo, nih le thum om hi mawk ahih ciang tuate pen mipi khempeuh in langkhat le langkhat a deih om tuak loh phamawh ahihna dungzui in ah, Zomite mailam ah thautawite i omna khuate pen a hehpihhuai mahmah ding dinmun tung thei dingin ah, kei bang maw ing maw. Ahi zongin ah thautawite ong kiho theih siam a mate, ong pilvang uh le bel, mipite pen tua zahta in ah bel thuakna liang bel kinei sam ken cin, ahi zong mailam ah gen theih om vet lo hi maw. Kawlgam buppi thakhat thu in ah kikhel mang ding cih liang ahi kei buang le, Zanggam sung lam phadeuh bang bel SAC te in ah pen khahsuah het lo dingin ah, hih kham lam a khahsuah le zong, thu tuam khat ci ni inla. Tua hi mawk ahih manin ah mailam ah PDF te khawng pen tua ahih manin ah Zogam sungah thautawite pen mailam ah damiah peuh mate, guta peuh, mi sum laksak peuh a suah loh nadingin ah hih thautawi a picing zaw deuhte in ah tampi takin ah i thengzawh nadingin ah kei bang thupi sa mahmah ing. Tua ciangin ah a banah India a hih UN ngakah om mate, tayawan taka phalna om taka, lai tawh om sitset lo peuhmah pen India tenah amau i gamciat a puak kik dingin a gelna nei hi ci-in ah India Forum Myanmar in ah theihsakna nei hi. Hih tawh kisai in ah India gam maw New Delhi a om hih kumpi i amau i thu vaihawmna kikhelna tampi tak hangin ah galtai hitaleh hih India bel a om laibu kician nei lote peuhmah pen amau i omna gam ciatciat ah pen puak kik ding tawh kisai in ah nasepna nasa takin a nei ahihna India Forum Myanmar kipawlna tenah May kha 29 ni-in ah pulak khiatna a nei uh ahi hi. Pakistan le India kikal kido kikapna, gam khat le gam khat, minam khat le khat kilem lohna hangin ah tua kipan amau i India gam sungah a lut gamdang mi a lut sim peuhmahte pen nasa takin ah amau i gam puak kik dingin a gelna nei uh hi. A diakdiak Rohingyate le Bangladesh mite pen hih bangin ah gelna nei phadeuh maw, amau i gam ah puak kik dingin ah. UNHCR te i zum ah pen hih galtai mipite i omna mun cihte a kipan amau i a thu le late a ciaptehnate pen India kumpi tungah a apna uh hangin ah hih India tenah amau i matnopte pen amau i tenna mun le mualte pen thei uh ahih manin ah hih tawh kisai in ah mipite maw galtai laibu kician nei lo a omte peuhmah pen mun dang, a mun muanhuaina pen om nadingin ah hih India Forum Myanmar in ah pen deihsakna tak tawh a pulak uh ahi hi. A diakdiak bel a Kawlgam mite zong puak thei cih hi bekin ah, puak hamtang ding hi cihna om lo ahih manin ah vaksuk vaktohna khawngah lau pampam a mate ei omna khawng muang nawn lo khawngah om gawp loh dingin ah zong hih Kawlgam mite tungah India Forum Myanmar in ah theihsakna nei hi. Tua ahih manin ah hih Zomi Delhi a om zong tampi tak kiom ding ahih manin ah omdan khawldan siam a i om kei le pen kiman kha henla hileh Kawlgam kipuak kik ngeingei ding ahih manin ah tua pen ei a dingin ah hoih het lo ding ahihna zong hih Delhi a om Zomite in ah pilvang taka om ding zong thupi mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah a banah hih Khalkha khuapi a pen tukum 2025, 26 laisin kum a pen sang naupang tampi tak hih kumpi sang a pen ki-apna mi tam, sang kah ding mi tam mahmah hi ci hi. Hih tawh kisai in ah sang ki-ap pen tam mahmah ahihna Khalkha a om mipite tung panin ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Khalkha om mipi khat i genna pen a paisa kal nih a kipan pen sang ki-ap thei ta in ah tukum pen a dang kum sangin ah sang ki-ap sang naupang pen tam mahmah hi ci hi. Bang hang hiam cih leh galtai maw Falam, Thantlang, Matupi cih myo dang tuamtuam panin ah galtai Khalkha kibel ahih manin ah sang naupangte pen sang kah thei lai ding peuhmah pen sang kah ding hanciam ahih manin ah hih Khalkha khuapi sungah om ahi sang mun li bang a tawm pen kihong in ah tua bek tham loh hih Kupai sang maw, sang tuam a nei ngiat a nei zote i sang a zong tampi tak zong sang kahna om hi ci-in ah mipi khat in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih Chin State sungah kido kikapna om kawikawina hangin ah pen tulaitakin ah sang kikah theih lai nading mun pen mun nih bek phial om ahi hi. Khalkha le Tedim bek hi phial in ah tua sungah pen tukum bang bel Tedim ah zong hih veng tuamtuam ah sang khempeuh hon zawh nadingin a gelna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah pen hong zo takpi ding uh hiam? Hong bel hong zo tuak in ah ahi zongin ah sang kah ding a tamzaw pen Kawl lam hi ta leh amau i a khak zawhna na sang va pen kikha zaw ta ahih manin ah sang kihon loh zawh kum nih kum thum bang hi ta in ah a diakdiak hih kum dang in ah pen sang khat sangpi Tedim a sangpi a thah kah tit lian bek mah kihong zo in ah a dang sangte pen kihong zo lo hi. A kihon sawm ciangin ah PDF te lam panin ah zong hon loh ding gelna nei ahih manin ah sang sia siamah te zong tampi tak lau ahih manin ah hih sangpi lian bek mah Tedim ah zong a kihong zo hi in ah tukum ciangin ah zong tampi tak hon dingin a gelna nei uh hi. Ahi zongin ah bangci tan ciang hong zo ding hiam, a hong zo phial uh zong pen sang naupang ding pen kitam het lo ding maw, a munmun a kah zawh nadingin ah. Tua ahih manin ah Tedim kibuai dek ding hi le zong pen kibuai nai sam lo ahih manin ah hih thautawi mipi PDF Zoland te a diakdiak tuaten bang pen khamna pen tuni tan ciang dong bel nei lian nai sam lo maw. A kah manman kah hi lel in ah a hun tak ciangin ah gal kido kikap nam le kitaimang lel ding ahih manin ah tua zahta in ah khaktan ding zong kei bang thukimpih khol keng maw. Bang hang hiam cih leh sang kah zo ngiat lo zong tampi tak om ci ni. Sang kihonna tuamtuam, veng tuamtuam khawng pen sang kihonna om tei sam hangin ah pen kician lo ci ni maw. Sum kilak zawk deuhnate la kikah zo lo tam mahmah lai ahih manin ah hih bangin ah kumpi sang khawng kihon theih tak ciangin ah pen kham se lo a i kahsak ding a kei bang a thupi sa lel ing. A dang ah zong a kikah zo tuan hi lo ahih manin ah tu in ah a dang kah nading tampi tak om hi cih a kigen hangin ah kuaman lah a sum le pai siksak zo lo. A si zote, sum le pai a nei zote lah a kahkah hi lel maw. Diakdiak Kawlpi khawng kibel suk, ahih kei leh Zangkong khawng a neite a kah suk mang hi lel in ah tua lo kumpi sang lo buangah a kah thei lo ding peuhmah pen sum thalawh ding peuh khawng in ah naupang nono pen kiomsak ta mawk ahih manin ah sang kah thei lai ding naupang tampi tak pen sang kah nuam nawn lo, vak thap in ah om ta uh maw. Tua ahih manin ah hih Tedim a diakdiak bang bel sang hoih tak kihong leh a kimna khuaten zong va bel to thei ding cih ahih manin ah a kihon theih lai siah pen honsak ding kei bang a thupi sa lel ing maw. Tua hi in ah tunai huam sung in ah zong pen SAC te May kha 19, 20 kim pawl in ah Zogam lam hong kahtohna hangin ah lampi kikhak cip in ah tu in ah khualzin hi ta leh vanpuate pen lam pongman lampi ngeina pen kitawn thei nawn lo in ah pimpih lam kitawn ahih manin ah mawtawpi, van gik puate khawng a tot tak ciangin ah a lampi pen komgawp banah guah zong nasa takin ah tunai huam sung teng pen guah tam mahmah, Zogam sungah guah tam mahmah ahih manin ah lampi pen haksa mahmah ahihna mipite tung panin ah kitheikhia hi. Tua bek tham lo Tedim khua sungah pen antang na leng zong lei ding tawm mahmah ta, van tawm mahmah ta, a lam kikhak zawh a kal khat a pha hi ta ahih manin ah van man zong pen a khang ahih manin ah mipite pen kihehpih huai ci ni maw. Ahi zong bel guahtui pen hong kang photphot le bel mawtaw bel pongman bel pai thei sam in cin, ahi zong bel mawtawpi vanpua golpipite bel pai thei pak nai lo ding in ah diakdiak bel khualzinna van nenen puakna bel lemlel ding hi tuak maw, hih pimpih lam pen. Tua hi in ah hih lampi zika hong kahto ngiat SAC mi 500 panin ah 800 kikal ding bang a pha te ahih leh pen tu in ah hong pai toto, Mualpi panin ah pai toto, tu in ah Hiangzing dong tung ta hi tuak hi. Hih bangin ah May kha 18 ni panin ah SAC te pen Kawlpi pan a Kham lam hong zuat sawm in ah lamkim lampam a mipite pen galtai lau in ah a om uh ahi hi. Hih a paito SAC te pen CNF te makaihna tawh maw, CG le CNF te in ah a kap uh hi in ah dal zo tuan lo, Hiangzing dong mah a tungtosak veve uh hi tuak hi. Taingen lamah hong kahtoh sawm uh hi mah leh hih C lamte le maw, hih a diakdiak Zoland te in ah nasa takin ah Taingen le Hiangzing kikal ah a nang uh ahi hi ci hi. SAC te in ah a mawtawpi 15 te pen Kawlpi a Kawlreih sang a maw nusia in ah Tajinmu makaihna tawh a galkap 800 kim ding bang kahto ci in ah social media thang mahmah hi. Ahi zongin a taktak a pen 400 kim khawng hi dingin ah kigen hi. Bang hang hiam cih leh hih Tajin khat ah galkap hi zah ding hi cih a kigen hangin a taktak a pen galkap a cing takin a kiomsak zo lian lo maw. A man taktak hi leh pen Tajin khat a galkap pen 1200 kim bang ding hi tuak maw. Ahi zongin a 800 zong cin tuak lo in ah 400 pan a 500 kikal khawng dingin ah kigen hi. Tua ahih manin ah hih galkapte kahna hangin ah Mualpi, Theizang, Hiangzing, Vonsam cihte galtai in ah om in ah mi pen 1300 ding bang gal kitai in ah nek le dawn a kipan a zatui zaha ding zong kisam mah banah tunai huam sung teng pen Zogam sungah guah tam cih takin a tam ahih manin ah mipite pen, galtaite pen tuipuan khawng pen kisam mahmah hi ci-in ah Tedim Times in ah zong suahsakna nei hi. Tua hi in ah hih SAC te pen i gengensa mah bangin ah CB te in ah Tedim lak ding cih a gelna uh hangin ah pen amau i mun le mual hih a hoih mahmah ahi Taingen le Thuamvum pen lak kik dingin ah a sawm mahmah uh ahi hi. Hih gel la le pen Tedim lak nadingin ah CB te in ah sawm zo lo ding hi, la zo lo ding hi. Tedim kap sawm uh hi mah le zong hih Taingen le Thuamvum a kap kei le pen amau dingin ah lauhuai hi. Bang hiam cih leh Kawlpi panin ah nuamtakin ah gal huh dingin ah pai thei ding hi mawk ahih manin ah CB te a ding pen Tedim a lak ding uh pen haksa mahmah kha ding ahih manin ah tua hong kahtote pen a sian dongin ah a dal zawh vual le pen amau a dingin ah a lampi bangci dia hun hoih, a hoih mahmah amau a dingin ah a lampi hoih mahmah khat hong suak ding maw, a dal zawh kei vual i pen amau a dingin ah pen Tedim kap ding pen haksa mahmah lai kha dingin ah kigen hi. Tua ahih manin ah hih mi 400 500 cih khawng pen tawm tuan lo hi maw, gal kap thei sinsen, gal do thei sinsen khawng hi mawk uh ahih manin ah a dalte lam panin zong baih lo kha thei ding hi. Tua bek tham lo, amau pen SAC te pen drone khawng mah zang uh hi tuak ahih manin ah a dalte lam panin ah zong haksatna tampi tak om ding. Tua bek tham lo, Kawlpi khawng panin ah thaupi tawh kapto cih khawng hi lai ahih manin ah hong dal zo ding hiam? CB le CC kipawl in ah kinang cih zenzen hangin ah CC sung panin ah a diakdiak season te hi lel maw, a kihel lai vua le KKG tua hi lel in ah TNF te khawng pen a beisa in ah 20 kim, 17 khawng bek pai ci-in ah kigen hi. Tunai huam sungin ah pen pai beh lai ding hiam? 17, 18 cih khawngte pen gen tak lo hi maw, a 50, 60 in ah a gal huh dia pai kei vua le pen a bangci dia CC cih pong hang pen CDM season te khawng hi lel zaw hi cih a gen nuam hi hang. Tua banah CB te sung panin ah zong a diakdiak CB cih pong hangin ah Zolen te hi lel in ah a dang a kipawlpih dang panin ah a pai vua le pen Falam te pai zawh vua le tua bek hi in cin a dangte pen a pai zawh ding uh haksa mahmah dingin ah kei bang um mawh lel ing maw. Hih a dalte sung panin ah CDM season tawh, KKG tawh, Zolen tawh, tua teng kipawlna thum hi lel in ah CB le CC cih dingin ah a mimal pen a kipawlna pen gen tak lo hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Tua hi in ah hih Taingen khawng hong tungtosak zawh peuhmah vua le pen Thuamvum lak nading pen baih phei mahmah ding ahih manin ah hih pen CB le a diakdiak Zolen ta dingin ah pen lungkhamhuai mahmah sa ing. Zogam thuthang bel a hun zui in ah zong update na bawl to zel lai ni la i theihna tan ciang tuni thuthang i gen ding tua zah hisak ni maw. Tuna banah Dr. Tungpu thugenna ngaisuk khawm ni leh. Hello, U Tung, hih ZRA supporter ten pen CNA te i 12 million cih khawng a vaite khawng gengen pong in ah amau i gamtatna nidang a gamtatna uh zong gengen ding a hoih mede beng vai zong no khua na gam na lei ung zat zia gen nop thak na nei om hia, nidang lai hun ahi zong cih khat maw, tu lai lian ahi zong cih khat gen khen nang nei o le. Aw, tua bel ka gen nop mahmah e. No ZRA supporter te na CC te gamtatna gengen kei un, no a te zong gen ing om hi ka cih cih e maw. Tua pen suan kim bangin ah gen cih tak a gen lai hol ci den kei e maw. Amau ZRA ten bang sem hiam cih amau thei lo pi na ci a. Tun ken thei e, dia ka pungah om ai ve. Zuau thui vet lo hi maw. Na en lo hiah Zomi buppi na. ZRA ten 2003 kum a a nasepna ka gam uh a teng nai ve. Amau a zong 12 a mang cihte a beisa hi ve maw. Tun a lai hong sim ding kai ve. Ei zong ei nan kisim di tai ve. Nimit maw. 28 kha 10, 2023, October kha suak dei maw, kha 10. 2023 Saturday ci maw. A thulu kan sau hausa zaksakna hi zezen ahi ve. A tunga thulu tawh kizui-in Laineng tang mualdung kan sau gam le Seitual tawh gamgi, Seitual gam lam le Zangsial lu kikal teng ZRA, ZRA lo in Kiteng hi cih thu kong zasak hi. Ci Zen Hue Zo Mung cin maw. Kan sau hausa Ci Zen Hue maw. Tua na kan sau hausa pau lumlet mang dei lo maw. A thu a bel amau hausa khat pen Min Aung Hlaing na teng khit bel hausa hi nawn lo e maw. Hihte pen 2023 kum a yang a, a sem nunung pen suak ai cia maw. A tua tawh thupuak uh e. Tua thu pen Zomi buppi na theih huai mahmah maw. Hih pen a mawk teng hi lo e. Hih tenga taksing teng lakhia ding, Manipur a zuak ding, tua le hih kuamah tua lai ning a cihna hi ve, beng tam pen a thotna maw. Beng cin cih taka cin na mun uh hi zen ahi ve. Tua cianga tua hanga hih lai pia ina, tua hanga nunga Singgial Paupi, Singgial Tha Mung i cihte. Tua ten deih taka cingin amau tuate cingcip e. Kawlzang pan nangawn a mi beng lei kho dia pai ziahziah na mun pen hih ZRA ten hih banga thu a deih mana kho ngam uh hi ve. Tua pen ni khat a 20,000 ta piak uh e. Oh, tu ne le hih lai maw, hih nawn lo. Tua tu kum a, tua a beisa pen a hih lian pen uh hi ve. 24, 25 maw, amau 2024 August kha ci ne maw. Oh, om lai sawm em maw. Tua 25 March kha man pan uh e. Tuna cin kik sawm ta e, 25, 26 a ding maw. Tua dinga nang bang gen nuam nei a. Tua i tai cianga hih nasem mi a panpih peuhmah pen ka ci e maw. Ci kha a panpih pen na kithei hun maw. U Lun Kai Lun. U Do Khai. Lawm Son Muan. Pu Dal Cin. Na khawl kei peuhmah uh leng dawm vet lo ding. Ko khua hausa Vung Suan Mang maw. ZYA makai Kham Sia Lal na khawl kei uh leh na thuak neu te khasia kei un hi lian e. Tua na ZYA makaite zong nuai mang dia. Nuai lo phamawh e. Tua ci kha bang ZYA makai Do Khai hi ven e. Ko bawlung a sui khawm e. Kei sang uh zaw e deuh e maw. Lawm le gual hihna pen tua hunte na panpih piu leh bei ding e. Ci kha zong. Tu laitak ci kha pen thuak kha ka sak mahmah uh pen ZRA ten tua makai teng le khua tuamtuam pan zong hi vaw, tuate bel kei huna ken om nai lo ai cianga ken thei lo e. Selbung cih khawng, Pangmual cih khawng e, a tuamtuam ten panpih, tuate bel ken a min thei khin e. A yang amau keng thei lo ding e. Tuate bel kong min lawhte bel ken zong amau thei, amau zong keng thei. Tua ciang bel gen lele. Ken tua a min ka theihte ken kong gen a, no a ngai ten tel lo ding e. A yang ken a min uh a puam uh a panpih teng bel thei khin e. Tel si taka. Tel si ta tel a sa yen a ken a koih khin e. Hi ziau e maw. Ka khut suam e. Hi ziau lele maw. Ong dawm lo ding cih thu pen, koici pai ding cih pen, amau zong tel lo ding e maw. Tua pen, lu cian men ta ken sem di ta kai ve. Maw, ka tua le sam bang i khoi ciu ciu si zen ai ci si zen hi maw. Lu cian men ta a kisem di ta. Tua cia ken ka hin, hin mahmah, ka hihna pen mau thei ding. Tua kei tawh a kipat tet kei om lai-a ka lawm teng ci nei. Ka u, ka nau, ka sanggam teng, a na makai khate, ka genna hin maw. Tua hi. A kong min lo vauvau teng pen, it lua kai cia min lo e maw. Ai zong amau itna pen, Zomi tungah, kei tungah am kei leh, kitung se li lian hi e maw. Kikel kiding e, ka thukte a khasiat loh ding e. Tua hin na lawmte cini tua min na lawh setsette pen bel. In, amau pen tu laitaka, Zogam khaici hoih lo taktak a panpih le a bawl le, bangcia a semkhia teng ei tel mahmahte maw. Tua le i, amau zong ei hong tel cini. In tua hi cianga. Theih citak kithei hi. Citak kithei hi cianga. Hi pen bel hi danin mailam a gamta nawn kei ni ci a deih, i deih khu maw. In tun a hoihna leitungah pen a hoih zong kisem thei, a sia zong kisem thei e. Tua hi cianga en a hoih lam tel zo lo ding maw, Pasian thu mi bang mede. Hi maw kai. Hi pen bel lemvel lo veve, amau zong Hih pan bangcia hoih taka na ngaihsut ding uh thupi maw. In a hua lai suakta kisak hanga Kawl khawng a pai uh kul, India khawng zong a pai uh kul, tua khawng ciang a ci kha bek a om keu kau ding cih pen. Tua hi. Tu laitak bang Mizo gam Tonsim lam pen amau i nasepna lian pen hi lai. Tua hi cianga hihte pen bel ci kha ci khawng Mizo kumpi, India kumpi, Kawlgam lama i meltheih ten zong a tel lua ciang maw. Tua hi cianga amau a dia zong lauhuaina khat om. Hin pen i khangnote zong tampi hong susia ci pen i theihtheihsa ciang maw. In a kidop mahmah kul in hih dan pen bel deih lo ci taka kideih lo hi mai. Tua hi ciang tun i gamveng, Kawlgam bupi gamveng ci ni maw. Thaite bang i gen huate a let ngiu thu maw. A kawkna pen uh tawm hong ni. Zomi bupi ngaih ding ei tua. ထိုင်းဝန်ကြီးချုပ်ဟောင်း သန်းဆင်မှ နယ်ခြားဖြတ်ကျော် မူးယစ်ကုန်ကူးနေတဲ့ ဝအဖွဲ့ကို ပြတ်ပြတ်သားသား အရေးယူဖို့ ၎င်းရဲ့အစိုးရအား တိုက်တွန်းလိုက်ပါတယ်။ မြန်မာစစ်အုပ်စုဘက်က ရှမ်းမြောက်အား ထိန်းချုပ်နိုင်စွမ်းမရှိ ဖြစ်နေတာကြောင့် ကိုင်တွယ်ဖြေရှင်းနိုင်မှာ မဟုတ်ဘူးဆိုလျှင် မိမိတို့အတွက် ရန်သူဖြစ်လာနေတဲ့ ဝအုပ်စုကို ကိုယ့်နည်းကိုယ့်ဟန်နဲ့ ရှင်းရတော့မယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ ထိုင်းမူးယစ်ဆေးဝါး ထိန်းချုပ်ရေးဘုတ်အဖွဲ့မှ ပြုလုပ်တဲ့ ဟောပြောပွဲမှာ သာစင်ဟာ အဆိုပါအတိုင်း ပြောဆိုလိုက်ခြင်းလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ သာစင် လူမြင်ကွင်းမှ နှစ်ပတ်နီးပါး ပျောက်ကွယ်နေ၍ တိုင်းပြည်မှ ထွက်ပြေးသွားပြီလို့ ကောလာဟလများ ပျံ့နှံ့နေချိန်မှာ ပြန်လည်ထွက်ပေါ်လာခြင်းလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုင်းအနေနဲ့ ရန်သူဖြစ်လာနေတဲ့ ဝအဖွဲ့ကို ညှာနေ၍မဖြစ်တော့ဘူးလို့လည်း ဆိုပါတယ်။ ထိုင်းနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး မာရီ စန်ကီယန် ပေါ်ဆာမှ အဆိုပါအရေးအတွက် အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံများရဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှု ရရှိရေးအတွက် တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရန် စီစဉ်ထားတယ်လို့လည်း သိရပါတယ်။ ၎င်းတို့အနေနဲ့ မူးယစ်ဆေးဝါးများ ဆက်ပြီးထုတ်နေမယ်ဆိုပါက ထိုင်းနိုင်ငံရဲ့ ရန်သူအဖြစ် သတ်မှတ်ရမယ်လို့လည်း သာစင်က ထည့်သွင်းပြောဆိုသွားခဲ့ပါတယ်။ တရုတ်ရဲ့ ငယ်မွေးခြံပေါက် တပည့်သားမီးများအလှ အမှုတော်ထမ်းနေမှန်း သိသိချင်းနဲ့ သာစင်က ထိုင်းရဲ့ရန်သူလို့ သတ်မှတ်လိုက်ခြင်းလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ သာစင်ရဲ့အပြောအပေါ် ဝအဖွဲ့ပြောခွင့်ရ ဦးညီရမ်းမှ မိမိတို့မှာ မူးယစ်ဆေးတိုက်ဖျက်ရေးလုပ်ငန်းများ ဆောင်ရွက်နေ၍ သက်သေအထောက်အထား အခိုင်အမာမပြနိုင်ဘဲ စွပ်စွဲနေခြင်းသက်သက်သာ ဖြစ်တယ်လို့ ဧရာဝတီရဲ့အမေးကို တုံ့ပြန်ပြောဆိုလာပါတယ်။ သာစင်က လက်ရှိမူးယစ်ဆေးပြဿနာကြောင့် ၎င်းတို့ရဲ့ကလေးများ အသက်ဆုံးရှုံးနေ၍ ၎င်းအနေနဲ့ ကူညီချင်သော်လည်း ခရီးသွားခွင့် ပိတ်ပင်ခံထားရတာကြောင့် မတတ်နိုင်ဖြစ်နေတယ်လို့လည်း ဆိုပါတယ်။ ကုလသမဂ္ဂ မူးယစ်ဆေးဝါးနဲ့ ရာဇဝတ်မှုရုံးရဲ့ အစီရင်ခံစာလည်း အချိန်ကိုက် ထွက်ပေါ်လာခဲ့ပြီး ထိုအစီရင်ခံစာထဲမှာ 2024 အတွင်း အရှေ့နဲ့ အရှေ့တောင်အာရှမှာ မက်သ်ဆေးပြားများ သိမ်းဆည်းရရှိမှုက 236 တန် ရှိနေတာကြောင့် 2023 ထက်စာလျှင် 24 ရာနှုန်း မြင့်တက်လာတယ်လို့ ပါရှိလာခဲ့ပါတယ်။ ထိုပမာဏဟာ သိမ်းဆည်းရမိတဲ့ အရေအတွက်ဖြစ်၍ တကယ်တမ်းမှာ ထုတ်လုပ်မှုနဲ့ ဈေးကွက်သို့ ရောက်ရှိမှုပမာဏက ပိုပြီးများမှသာ ဖြစ်တယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ ကုလအရာရှိများကတော့ မြန်မာမှာ အာဏာသိမ်းပြီးနောက်ပိုင်း မကြုံစဖူးအောင် မြင့်မားလာတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ မူးယစ်ကုန်သွယ်လမ်းကြောင်းက လာအိုကိုဖြတ်ပြီး ကမ္ဘောဒီးယားအထိ ဆက်သွယ်ထားတယ်လို့လည်း သိရပါတယ်။ မလေးရှား၊ အင်ဒိုနီးရှား၊ ဖိလစ်ပိုင်သို့လည်း ရေကြောင်းမှတဆင့် တင်ပို့လျက်ရှိတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ စစ်အုပ်စုဟာ သာစင်ရဲ့အပြောကို မည်သို့တုံ့ပြန်မယ်ဆိုတာကို စောင့်ကြည့်ရဦးမှာသာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြည်သူတို့ရဲ့ ခုခံတော်လှန်စစ်။ Tua ta ci ni na. Tun Wate bangin ah tetteu tha om kei ci nuam ahi ve maw? Tuni a pen tetteu tha tha om hi mawk ve na ci a. Tua hi ciangah min hih zah taka muye siwa pen kham thei ahih leh bang hang ei Zomite in zong kham lo ding na ci a. Khristian, Khristian kici ngakngak in ah ahi khawng va panpihpih mawk ding na ci a. Kinak lawm loh mahmah hi tate khanno khempeuh si hi ci dia ne maw tak si ni ne na ci a. Tua khawng pen i ngaihsut ding e. Tun music om kei leh Zomi i ci kangkang zongin ah a bang phattuam nam ding hi a. Bei dih veng na ci hi a. Mi nuai ah i om nading ahi pen tel hun mahmah ta e maw. Tu laitaka Zomi, Zomi hi ni cih pen a ci teng bek hi na, ei nungah mi om nawn kei leh Zomi bei lel lo ding maw. Tua hi ciangah i Zogam ah hih thu pen zuau thu ahi het lohna siangtaka kong gen ngam sinsenna pen a lai tawh bang tawh maw? Zuau thu hi lo e, hih pen ai thu hi kidawn ngam dih ven. Lai Siangtho kinam ngam dih mawk ahi. Tua hi ciangah pen lauhuai mahmah maw? Tua hi ciangah hih pen ei Zomi a dia a ngaihsut huai mahmah e. A zela le te mudah gawp in ci lo. Amau sepna in i Zomi siasak lo mahmah ahih mana a kideih lo hi zaw hi ve. Tua le maw, i tua na cih teng le hi USA lama, zeta USA zong Zomi makai. Tua hi khawngah ka gengen suhuk zanghuk hon khat om ci leng maw. In tuate tawh kizom ci leng maw dong. Hi lamate zong pen kei bang ka muh danah Thang Lian Pau sang gina lo zaw sa lai kei ve. Tun Thang Lian Pau pen numei tawh om khop le zong nungak tawh om khawm lai. Hih khawng a ke pen nupi mi zi khawng tawh hi lai. Pu zi khawng tawh. Pu zi nangawn maw. Tua na phal tang ci bang hi kha min zong thei kei, Go Lian maw, Go Lian maw, Gau Lian maw ci pa khat bang e. A tua zah dong hi maw ke ka ci nunna. I minam sungah i khantoh dih deih leh Sia Daw Lian gen hi na gen e maw. Khuambul zong ding nangawn kikham kul hi a ci e maw. A tua e khuambul ci khawng amah Zomi a thu neu hi dek lo e maw. Leikha nangawn in nek zawh loh ding a kizong hi maw. Sia Daw pan khuambul zong ding a leng tua cia zehtang dih ci na. Amah Zomi makaite pen Zomi minam bup kem di khat in pen bel mi zi khong lukluk sak ci. Maw. Khangluite a kithoih dingte ken thei man ta e. Tam bel tel keng ina. Kei bang cidam lo ci pak ngai nei gentehna. Tuang kithoih ding i leh tua tengah ama kithoih sung kuamah lengla pai lo ding cia a kong ua maw. Ei lamah kelkong kici e maw. Tua tengah sawl a kikhai e maw. Tua sawl a kikhai nak leh amau a sungamte lo ngal kipai thei lo e. Ei, hi ci gen pak leng takha pei sui nui a cih dan pian e. A tua dan hi tai cia a tua nangawn zah donga a kitang e na khempeuh e maw. Tua hi cianga tuni te khawng ut bangbanga hih den kei ding cih mawk pen ci kha kuamah na ci hia. Tun a gal zo liang thu khat a Tonzang nangawn zo nai lon ci kha kiphasak lo mahmah. Ong gen in ciang kikun ngaungau mawk cih pen mate. Na lua e, pasta khat bangin bang gen hiam cih le maw. USA pan hong na kot mahmah in ci mawk ai ve. Tuate a dangte mipi khat in zong hong ci lai e maw. Tua pan bang ci hiam cih leh biakna sung khong a bengvai khong kigen ngam dih vet lo hi ci mawk ai. Bang hiam cih leh ka pawlpi sunga sumhau cihte pen beng pana hau vive hi mawk ahih cianga tua banah kikhopte ZRA te kikhawm pian hong ci. A ZRA te kikhawm ci. A tua beng khong va gen dih dih ni ci leh ei sun kal zan kal a mau bang cih ding cih kithei lo. Tua ciah kigen ngam vet lo. A taktaka no gamlian a tungsa maw. Ei a diakdiaka USA te bangin a USA pasta te bangin deihtakin hong gen leh ko a tang thei pan ding, tua ciah ko pen nong mawhsak na zong khial nang hong mu lian lo nai cia phuala biakinn kikhopna sungah maw. Hi kha mah ding hi, ahi zong ina na gen pen hoih lua hi, hong gen phapha in ci e maw. Gen gen de hi lama te a gina lo teng gen mang ding e lum le. A nang na zak bang na gen pen nang man lua hi ci maw kai. A ko tua bang gen ning ci, pasta lai khong balzan ning haltum ning khong na ci cia ko a sem kha lo ta dia bel na mah a yang a ZRA tawh kipawl a pasta sem zong na kom lua hi ci tai. Tuate lum le USA te, USA zong pasta Pasian nasem min pua maw. In tuate zong a gina lo teng lum le ding e. Tun hia a kipanpan hi ta maw. Khawl dek lo ding. Tua ziau le maw. Tua le hi lama taksa ka hi le hi lama USA lama teng in ma panga Pasian thu mah tawh tua Zogam tua bengvai dena na cih teng pen amau speaker a hoih taka gel leu maw, hua lama khamuanna lung tua ding a ciah na sem nawn lo ding. Ai lama te na control le suakta taka Pasian thu kigen ngam ding ni gam zong cidam ding hi ci a lunggulh pen om lua hung ci maw. Tua hi ve Pasian. Tua ding lian ahi ve. Pasian kalsuan, i mailam kalsuan zia de tua. Bang hangin ZRA te tai ngam lo hiam? Bang hangin ZRA te nasep gen ngam lo hiam? Nang Pasian na lo sem vet lo pan gen in amau Pasian nasem khasum sang ngiatngiat ten bang hang gen ngam lo hiam ci lian tau e maw. Hi USA pana tua dan gen kei leu koi a gen di nuai tum. Tua e. I gam a sa le la i gam i et kei le i tua ci kei le ci sum dong daidai a tua a thusiam ciang la la i gam buppi thuak nading te la gen ngam lo bang a sum dong uh na ci a. Tua i ve bang i. Tua i ve ka ci lian. ZPCC te kong in ZRA te gamtatna kan phot ding e a thei kut te panpih ding e maw. Tua e, tua ding. Zo mi women power te khong, ZDF te khong maw. Tua le hi lama Pasian nasem te zong a ngaih. Vuilap Zomi te khong ina en ding e, tun ka gam ua teng pen mawk teng hi lo ai ve. Beng cin na dia teng ui hi mekmek lai zang ai. Tua pen en zong a ko khu ta bek a nai lo ina ko khua pana piang. Bengte in ah Zomi tampi that ai cia maw. Tua hi ve, tua hi ve. Tua pen a hoih het lo e. A tua pen amau hua lamah bang sem hiam cih kanpi lon a Zomi bek dinpi e. I Zomi in bang sem hiam cih din theih phot ding kisam zaw hi ve. Tun hih lamah pen amau pen a chawng tama hi na. A chawng bangmah sem lo a amau a khong nek nuam hi na maw. Mi khut tawh gul man nuam hi tua pen. A chawng tama teng pen bel ong chawng dek lo de hi. Zan a hi Indianapolis a i thugen vai khong dong. A lungsim vua sun tawh zan tawh chawng vel lo ding e. A chawng tama ma lo ne. Tua i ciang a na chawng nop a bang cia tua i le ong chawng ngei lo ding e na khantawn a. Bang hang hiam cih leh Pasian pen thuman e pen. Tun ka cihcih tua e. Tedim teng khen hi. Tedim galkap om nawn kei leh, ZRA zong om nawn kei leh, beng mahmah zong om nawn lo di lele maw. Tua ciang Tedim tualsuakte na ngai. Tedim ah tui haksa, mei haksa cia na ot ot uh pen galkapte hang hi lel lai ve. Na ci hia? Galkapte om nawn kei leh tui haksa nading, mei haksa nading, bang hang Tedim ah om ding. Tua thei gige Tedim tualsuak gamdang a tung khin sum a pia lo peuhmah Tedim kiteng kite kei hong tang ding e. Lu cian men tak nong sem ding e. A inn uh a meikhau botkhia ding, bailai botkhia ding, bail lo ding. Vantung pan a zusuk guah pen bel tua a do le bel tua bel tan nai keng maw. Tua lo peuhmah Tedim tualsuakte deih lui neuneu note nangawn maw. A kila tuite, dum kito a tuite, a vui si nangawn maw. Tuate pen piak khon pia lo hing kai ve. A deih uh leh zalui a tawi ding, gun a tawi uh en. Na piak kei ngeingei dong sual ding. Ahi zongin ah bangmah pia lo lo ding pen Tedim khua sungah om ding e maw. Tuate leuleu ciah pen na haksatna hong kithei ciangah hong kimaisak ding hi maw. Ahi zongah a pia zo ding gige ZRA panpih leh a pia nuam lo peuhmah kei tawh kibik ding. Mihoih, thuhoih, gamtat hoih a gamtatte le Zoland makaite pai ding. A gamtat sia a khel a vet a gilo a kiphazat gelgalte le kei kitalsik lian ding e. Doctor Tungpu padi tawh lut ding hi tai ve tua pen. Ken bodyguard nei ding, tuate tawh pai ding, kaikhia ding, ngiahngiah ding ta kai ve. Dawm bel lo ding hi nei hi vai a maw. Zah bel lo ding ken maw. Mangia uh, ya, taksingte zong a ci lian e maw. Kingia zo lo, kimap zo lo ding a ci nai lele maw. Kei tua da tata ding e. Ci kha zong gilo ding, tadi mai gilo ding kai kei maw. Zomung te pawl na pen ken hawm thaw lai kai. Kei ya pen ong uang ta ding e. Zomung ung vai gen nai lo ding, a sensen a pai to ding. Tun eno, hi, tua dan en ci leng beng vai kham deih vet lo ci o. Pawlkhat ten ngaihsun kha ding hi ve. In thi a beng cing kei mawk leng tu bang ne ding ci ding maw. Hi mun a ka gen nop om e maw. In bang ne ding ci mah ding. A hiang i tun Tedim la zo leng, Cikha Tonzang te tawh ei i kin i sui nui kul maw. Ngi ngai, bang cia kiho lo phamawh maw. Tua i cianga hih lai a pen ei hong hu ding pen bel om lua. Hih leitung kipawlna maw. A tuamtuam maw. An bang cia mehte suan dan, mehgal suan dan, buh suan dan maw, i gama piang khantoh nading pen bel kizopna om dildel gai a cianga hihte pen beng sang zong a hoih zaw i gilvah nading maw. Pumpi cidam nading, pumpi cidam nading, Pasian thu tawh kituak maw. Khaici singgah a veka hi gan khawi nading, ak khawi nading, vok khawi dan ding cih khawng pen ready a om sitset deuh ve maw. Tua ciang hihte pen lungkham huai lo. Tua cianga mipite zong a theih ding maw. In suakta leng en bang hih tuan ding, sum uan ngui om lo, inn kham nei lo ding, bang ne di ci kha ding e. Lungkham huai dek lo hihte maw. Lungkham huai lo hihte lampi om tun. Tua kum 5 sung bang e, Suu Kyi hong kahto sung bang pen food stamp na leng a kingah ziahziah ta hi ve i Zogam ah maw. Tua ciangah hihte pen a tuinak pen a kang hi lo in ah, tam cih thaka tam a kikhol kingkeng hi ve. Leitung in hong huh nuam lua khisa. Na ui tal Min Aung Hlaing ten tawm khat hi cia buai nang pia bek a maw. A paisuak thei lo bek hin. Hi la a pen lungkham huai lo, beng zong kul lo. Sum lut na di maw. Lampi tam lua hihte a mipite lungkham vet kei. Tuni ngaihsun thupi mahmah. Tedim pan bang tuaksuk, Kawl pan bang kahto leng, Manlawng khawng ei hun lai ci nei maw. Zui leng, min a mai tutphah khawng a nuamte, a piapute ci mai nei maw. A nat le sal tuakte a ta dia kileisak galkapte san khat zong a ngah lote nangawn a utba tu pheupheu in ah hong hawlkhia cih mawk pen na luai ven na ci. Galkap cih khong pen mipi a hu ding le hong panpih ding e maw. Pi aw pu aw nang dam lo nai teh cia a tutna awn dingte ve. Tuate khong i phawk un e. Tuate Tedim ah bang ei au, Khup Topa uh a centenary pawi khat kibawl ei a. Tua bang a Mangkangte nguam nuam pai nuam nangawn galkapte lutsak lo cih khong ei ukna sung hi leh deihtaka lut dih ve na ci. Tua e tun Pasian nasemte khong hi tangah Tedim lakna ding khong pang nuam lo khong om kangkang a no pen beng tawh kipang beng lam panpih uh teh cia ken Pasian thu gensak vet kei ve ne kai ka dih ve. Kingah lo ding e. Khasia nuam kei un tua ni hun hong tung ding e maw. Ka cih cia i sep ding hun pen tu laitak ei Zomi kia bek hi lo i kim i pan hong seppih nop laitak bang hang en sem lo ding na ci a. Hih thu pen limtakin ngaihsun un maw. Biakna siate zong leitung mihau sum le pai a neite na tu laitaka Zogam i suahtak nading pen i a ding a pen lettakan kuama ve si de. Cih dan hi e maw. Tua bang hun pen pa mai i sak mahmah huna deihtaka kibom a maw. I sep khop liailiai ding hun hi na na ngaihsut khialh khak uh leh hong leh pana hong do a hong hih gelgal vial na mu leh kei zong hong hih gelgal ding e. Tua pen baih lo ding e maw. Baih lo ding. Tua leh khat khong dot nuam maw. Tu laitak thu, tu laitak thu i ei Zogam i Taingen lamah mede. Lamah galkapte kahto ci thu om ci leng maw. Hih lai munah pen bel kido ina siyinte tawh in na nang maw. Tua leh i thuzak khat bel Zoland ten zong huhna khat nei hiam panpih hiam cih khat om maw. In hih lianah bel kei muhna ah tua leh CDF Hualngo ah zong CNA lam pan ci ni. Huhna pen pai nuam in a iang pai thei lo, Falam lam pana Falam kiteng tai cianga lawmte thu thu hi ta. Amau nei mi lawmten khaktan ziau. Tun CDM kei ei muhna na CDM siyinte pen hua lai a om maw. Tun hih lai-ah CDM siyinten a ngaihsut ding khat uh om sa kei ve. In Zolente tawh Tedim Tonzang unau khat laigui zom khat hi a mede. Ei a kamphen kul lo te hi a mede. Hih lai-ah kigawm loh phamawh hi cih pen kei muhna maw. Kei muhna hi na hih lai lianah pen bel tu laitak a cian a hun lungsim khensat hun ta sa maw. CDF siyinten zong kipawl loh phamawh ei ve. Tua hi ciangah hih kikal ah pen CNA te zong huatna lamah i a gen nuam hi keng in kikhen di kipai thei tuan kei amau zong mihing mah maw. In ahi zonga Zolente tawh i kizopna pen bel kizom leng hoih hi cih kei muhna hi na. Nang bang ci muh na hiam, amau a dingin kizom kei leh a haksa lo diam mede, amau guakin nang zo mah ding hiam maw. CNA ten zong huh zo tuan kei leh amau a ding lampi dang om tuan ding hiam cih pen nang comment a bang cia gen nang nei aw. Tua bel a thupi mahmah question khat hi maw. Big question. Hih munah pen sanggam Sihzang ten ngaihsut mahmah ning kisam maw. Gal le sa khat om leh gentehna kei ka sanggamte Cikha khawng om in ah, a yang ka inn vengpa pen minang khat hi kha ding e maw. Thakhat thun mi khat hong that ding khat hong lut hi mawk le ka inn sungah kiko leng ka inn vengpa pen kei sanggam hong suak ding hi mawk e maw. Hong huh leh kei a ding hong ma, ama ding hong kei sanggam hi ta e maw. Tua dan khat a la thei a i kihei theih ding thupi e maw. Tun CDM Sihzang bang ko CDM Sihzang in ah CC te bek tawh ci mawk le tua ka kap tawh galkap ten zial tum mai lo ding maw. Ci bang dan a a Zolente zong a tua dan a a ko teng bek hi ung ei, a no hong uh kiong lut kiong va ci tentan ni ci leng zong haksatna ciang khat zong veve di e. Ka cihte i Zo ta zong a thum le li zong kisi kha thei di e maw. Cih bangah hih munah CDM Sihzang a ngaihsut ding kisam ahi ve. Ei, inn veng lo veng hi a ngei mate. Ei a kikhen thei lo di a ngei maw. Tuina khat ne khawm khat hi a ngei cia a ngaihsut ding uh kisam sa kai ve. Tua hi na hih thu pen a ngaihsut khialh het loh ding uh amau tung pana muti sa zaw ing ken maw. I gal, i pantai kibang a, i gal kibang. Gal kibang lian ei cia maw. Tua le a thu. En thuak le zong amau thuak ding, amau thuak le zong en thuak ding hi tai cia maw. I pan khop ding maw. Tua le a khut khat tawi khat khai, i bat theih ding kisam e. Tua le ko CC hi ung cih gelgal pen bel min le vang deih lua tong kibang kik. Maw, tuate dam a maw. In hi kinung phisian thei le le. Phisian thei, sabuai tungah kiholim thei lel maw. Tuate zong amah a Falam in khentan khin in a ua lamah a khalkhai pek lai diai diai cia gamla luai cia maw. Bai lo di. Haksat hun a ang tung thei lo den ke ding ka tawh i kipawl gaigai sang. Ei mi nungakte hel leng nang USA om gamla luate ken tu na deih pai na ci tu kibang he maw. I gam a ta dia zong numei ta dia tua pen ai khat i bilbel ai ve. Tuang dawn nau pen man ka sak khat e maw. Nang pen tua om thei lai lo, tua tak kong tun nading gamla luan te ci. Aman tua tengah pasal nei zau lei thei mai maw. Ei kingaih tentan sa mang a kianga om thei pah ding khat tawh amah zong na lem leh ama ding zong hi thei lel lo ding maw. Tete ei zong a tua gamlapi va sawk ken kan sang hi taka USA omte khat tawh hi thei lel leng mate. Cih bang dana amau zong kimudah lo e tua pen. Kimudah lo e. A lemdan kitheihsiamna le mailam a ding a hoih zaw maw. Tua pen amau zong tua bang khat a khentat theihna na neih ding a diakdiak a CDM CDF le Tonzang CDF ta dia hih thu pen a thupi e maw. Thupi uh lua. Ei Zoland ten lel le zong Tonzang CDF ten zong lel lo pe pah lel ding e maw. Lel san ding. Lel nuak tau mang ding go lum lel ding. A tua cianga ei teng pen phim le khau i bat a kul ai ve. Kul lua ai ve. Tua thu pen a ngaihsut khial khak kul bel khial mahmah ding e maw. Khial, cih taka khial ding. Hih thu ah pen a lungngaih huai mahmah thu e maw. Hih pen bel tu laitak a i vai pen minam vai zong hih pen. Tu laitak liana pen Chin State buppi pen a lem pen CBI zong, CCI zong na, ei teng a dia, siat luan nam lo ina, kitel siam ning thupi na, ZRA te cia bel, Chin State buppi, zan tu suak thei de tua, lungsim bawk khial kei le maw. Kawlgam bup e. I lo, ei Chin State bek gen pan ni, ci mai le, khau tua i tam veve sa mang, amau pen, galkap la do lo, galkapte bel kipawl ung la ci nuam lo bilbel in a tua mang bilbel vial ve maw. A tua leuleu cia pen bangbang ngai zong a Chin State buppi zan tu suak ta e maw. Tun nung bang a tentanna vua menung lai ka do ngei kei ding hi ka khan tawng tung hin cin a thau lam lanlan cin a nge tentanna. A tua bang peuh gen cih lawmlawm pen zumuai e maw. Tua i cia a tawmna Chin State buppi zan tu pen Min Aung Hlaing le ZRA leng hi ding. ZRA leng zong Min Aung Hlaing tawh kipawl in a kipawl kei zong a amau kiciamna le amau kammal le amau dinna tungtawn in tholak ta e maw. Kikhem theih thui lo e ve. Tua in a ei a dang teng pen i kiho theih bialbial nading pen a lampi om e maw. Tun hih lai CDM CC le CB pen bel amah a mi a zong a kido ni a kici zong hi lo maw. Zong kikapna zong nai lo e. Kikap ding kido ding ci zong kigel peuhmah lo in a i kalsuan zia, i CC lamte pen a makai lamte uh i lungsim khat pen bel Min Aung Hlaing tawh kibang i cihna man tawh maw. Tu ciangciang a kilet khal lo bek hi in a iang ngaihsun taktak leng mipi a dinga pen a tangzai theithei pen bel i a kingaihsun tek maw. Tuin a i zonga i gal pen tu laitaka i gal i do khop i gam i lei a i do khop pen Min Aung Hlaing te hi cianga pen hih lai CDM CC te bang bel pawten taka kipawl ni a cih setset ngam ding uh thupi. Hangsan taka maw. Hangsan taka a cih ngam uh kul. Tun amau lel le zong en bel Tedim pen Tedim pan CB ten vik mah hong kul veve ding. En pen lel ngei lo di cih pen ei za. Ei a dia bel lampi om in amau a dia bel tua dan a cih nop kei le bel nak thok mahmah ding a bei lai ding. Hi ven, hi ven. Takpi e ken amau a ko bawl hi lo e. Hih pen amah i sanggam mah i tang maw. Tua ciang amau a dia dong suahtakna, i a dong suahtakna kibawl. En dong amau hong bel in nen niam ni cihna hi lo e maw. Amau dong gualzawhna i ngahte, i ngah thamante, gentehna sakhawng i bette, i hawm liailiai dan a e maw. A saman pan tua tang, a lutang mai zong mate. Tua banga i panmun tek i hawm dan a kihawm ding a tua pen i lungkim theih ding thupi e maw. I kihawm dan lo. Sa beng lo vat in a sa seh tang tuan lo pi maw. CDM sin te nong a Sihzang gam kuam hua kuam ken mang uk lo. Kihawm thei ding e. Kihawm thei hi ziau le la. Tua e. A mi tam ten tam tan ven cin a mi tawm ten tam tawm tan ve. A tuai tawm tan ang i nekna pen a mi tamte zong a tam tan na za kihawm le amau tan zah mah tong kikim lel ding e. Tua banga ne khawm ta khawm ding e. Tua pen thupi mahmah amau a dia ngaihsut huai mahmah in hi gamdang a ten zong mete. A supporter ten zong ngaihsut ding kisam ahi ve. Mipil tam mahmah i ciang a supporter te zong tampi tak thu a ngaihsut uh kul maw. Tuna mau a vansam gama gamlapi a te tawh kipawl gaigai ding ina a tuate ngak den kei le lawmten nuai khat suah dih tai ve. Tuate ngak dih na a Falam lam pana lawmten na block lian le bang bai lo ding. A sitkun bang ci huh thei lo. Sitkun lut thei lo ding hi te maw. A ngaihsut uh kul a kensat kul in CC pan tai khen ung cih zong kul se kei. Kul lo lua e. Kipawl theih nai cih pen a lampi tampi om hi lel. CC tawh kizom lel a thu a kizom lel poi lo. A Chin ut keng bang ya kuikua ta daka hi lo hi vai pen maw. Zomi ut keng ba tuate minam kisai lo ai ciam maw. Gal nan zawh nading le ei hamphat nading pen ei khusuah omna pen a tel ding kisam ahi. A tel a kul tun ei Tedim Tonzang a Tedim gam Tonzang gam hi i veka a teng khawm maw. Kawlpi hi le zong a ei teng ma teng khawm. Tun gentehna Tonzang bang ZRA le in simsuk kei ding cih mawk zo kei dih le Zoland te kia huh nang ngen cih i pai kul ei bang hang amau mai nong lai zo lo. Tonzang CDF in nuntakna pia liang a do hi ven Tonzang na ci a piak lo phamawh tai. Maw. I gal kibang maw. I gal kibang. I kibatna munah i sepkhopna zong om lo phamawh hi. Sepkhop lo phamawh hi ve. Zo Mungmung cia pampai nawl khin dih mawk lo e. Zo Mungmung huh vua cih le huh dih le. Zo Mungmung zong te mun. Mate, tai ngen ang kuan vua cih le kuan dih le lei. Zo Mungmung ei pen tua rana kizom dih nge. Hamphatna i ngah le zong. Mimtang phelawm, tangtang phelawm ai hawm dih le. Tun Zo Mungmung pai hiah Tedim do ding huh ci dih le huh dih. Tua dih le le. Amau zong ZRA le ten tua ding zong ngaihsun khat hiam. A ciakciak ko zong a launa khat hiam. Zoland te launa ciang khat om dia um kai mawk en. Amah ZRA le te bel thulak a hel dih hi nawn kei. Amau khel tan le zuau phak le guta mithat inn hal gam hal lo hal bengcing zuau phuak uivak ngeuvak. Zomi singgu, Zomite hingtang kingkel that. Amau Tonzang kita a lenuanpi kap lum tektek ci. Ei a te galkap zong ahi vet lo. Thu puak hi cia. Sialsat a sat ui ven. Sat nim dikdek a thau i lai ve. A taktak a Tonzang a te thau tangtang a zong hi kap ta dia na het lo ei si veve hiang maw. Tua ngal bual a tha te ua bangzah ta khasiat ua ei na ci hiang. Hi ven, hi ven. Tun Zomi sinsen hi lai ai ve. Tun Tonzang sakhan sunga om pen bel a lenuan kici thei lo ve. A tua a van lo a kap uh maw. A tua a ci dam lo ai zo ma dam lo ma za to lu mi lelin maw. Amau tai keu na kici la tai keu lo lelin maw. Tua pen a thuak di lele. A lenuan kici a lenuan kici thei lo. Amau a dam kei le zong a cia tua galkap ten a khuan a piai lo cia maw. Ama tua sunga ama i a dam lohna zong galkapte khasum, palikte khasum mah tawh kibawl in lai ciam maw. Ta kong vilsa nuai suk a pen ken khial sa lo e. Amah gal hi ven. Gal i ci tun cika tua pangkangkangte zong a khawl khel gal ahi lo phamawh dih tai hi. Gal i maw kai ciam maw. Kei zong amau gal, amau zong kei gal i tai hi. Lu cian men ta tan dih tai hi. Ol kei ven cia. Ken tuate kong ka min lawh. Ka deihsak mana kei tawh kithei lua kai ciam maw. Ka min lawh hin maw. A khawl kei uh leh. Bungzan tu cia kitan mat ding ina mu ye si ua tawh kipat ta di cia kizial di tai ve. Hih dan nasep lo tawh hauh nading a tam luai maw? Ka la sai a tua sem ta kei le a tua mun a beng hoih le bu zong hoih ve, alu zong hoih ve maw? Khaici tam tom nam tom tom tampi hoih lel di ai ve. Tua hoih, hoih i gai de ciang a hih pen a sem ding amah a sem nop kei bang a sem ding tua beng a cial mah bang ua cial din maw daw. A tua hi USA khong puak ding e. Tua linguih zang nga bang dollar 20, 10 bang hi a maw. Ma bang gam a beng uh sang tam lo a mai ve. A beng uh sang tam man zaw lai di ven. Amau teng hau di ni da ka ci ci tua. ZRA le ten galvai thupi ngaihsun lo hi, amau a ding teng bek sem hi ka cih det e maw. Tua pen tua gal a pian ma tham e. Ka gen pen ei mi ZRA panpih ten um ngiat lo e. Ong thal mial den e. A hun a cin teh ong lel uh teh tun a bil uh vang pan e maw. Ken a ZRA a muh dai lo. A galvai sem uh i leng hoih taka sem ning, khauh taka sem ni e maw. Ka ci ngei mahmah, Palawng ten beng khawng cing man beng tawh thau tang lei na deih takin ah galkap do ing ci, a tua bang vet hi le zong, a tua beng ci ni zong, galkapte do nan zang le zong, sia lua sa kei veng aw. Amau hau nading bek a semin, ei mi teng sih nading bek a semin, galkapte peuhmah ka do kei ding uh hi cin ka kiciam hi cih mawk peuhmah ken thuneu sa kei veng. Tun tua Tonzang a nih veina do khit cia tua tentan dakte tua tawh kiciam sa kise cin cia le. A tua zah dong kidei hin maw. Zingsang ong lan. Men ong lai ka khan tawntung ka do ngei kei ding hi cin kiciam ci le. Lawm lawm sa. Hih bang ciang tawh Zomite i om zezen na lo mahmah sam e maw. Tua hi ciah tun Tedim khawng pana ZRA panpih a thugen kangkang ZPCC, ZDF maw. Vuilap Zomi Women Power te pen ong tanga tuate nungzui peuhmah Tedim ah a meikhau botsat ding a tui paih lai kal khe lian ni ni ngai ken maw. Za vet lo dia ken dawm lo dia. A pan lohna thaman pen a san loh phamawh ding e. Lai Siangtho sungah zong thadahte an na pia kei un a cih mah bang hih gal kido dah amau thadah hi maw, sem nuam lo i tai cia maw. Ken sual ding e. Thuman lamah pang lo le hih na hoih lo sem teng a sul a kizui to le. Zui kul lo, amau semna pen amau le amau kizui le le. Ei zong zui zong kul lo. A lis a sa hian om ta tawh laibu kiphen ding e maw. Pasian in lumlet lai ding e tawh. Ka khuapi pa na an nek ding lai ta sanggam laibu kiphen man lo ci dan a om lo tengin nek kha lo ding hi lele maw. An tua dan a man sa mahmah kai. Sanggam nu khat vang maw kai cia, a meh bei maw kai cia. Amau innkuan a ta teng tawh na nekin bang hang meng sia lo ci maw kai cia. An nek ding lai ta sanggam laibu kiphen man lo tu. Gal a sai tai cia. Unau sanggam laibu pen hong kiphen lo ka de sem tengin sem ding hi ta e maw. Sanggam laibu hong kiphen khak lo ni hunte buai ding ta e. Ken man sa mahmah ngei tua za ci ni le. Sanggam laibu hong kiphen lo ka de ding hi tua na kidawm vo.